Hebribii Awolo icho Nyɔŋmɔ keje klen kuku ke ashi kuku ni di Nyɔŋmɔ Blema shãa afɔlei le nyɛɛɛ noko atsu eja ake ni papa ni baaba le asusuma keke mla le hie ni je ni bi la subandi enche ni hiwole enye ekeda afi afɔlei ni ashãa noto le ahame ni babenke ole ahike wula shibiko je na kan kunde ani afon afɔlei le shãa eja ake kunle me ni baja Nyɔŋmɔ le ke atsu ame shikome pele amebe eshai aheni le kradon shimo afɔlei le kaimo ake kayo eshai dafi eja ake anye ake chinai ke to pakpoi ala aji eshai no hiwole beni Yesu ba je nem ni le ake afɔle ke ni ke ni le osumo shigbomocho osa ohami shãa afɔlei ke eshai afɔlei esa ohie no nimi ke na miba angma mi hesani ya wulo polemni ni miba fe bonu usomo na anile beni eke chuchu le ake afɔle ke ni ke ni ke shãa afɔlei ke eshai afɔlei le usumo ni esa ohie hu ni ne ake ba ha ye mlale na ale ni esa eke na miba ni miba fe bonu usomo na anile ejie chuchu no le koni ke noni di enyole amashi na kan suomo na ni lemni atsu woheye ke chu Yesu Kristo pomochoni ke ha shikome nyumulo le no keje kuku ni ji Nyɔŋmɔ ke ekome ke ashi Nyɔŋmɔ ke paanyo Kristo afɔleshãa le truni ni osofo le bifen bi le Nyɛdamɔa shin somo ni shãa na kan afɔlei le non pitio ni nye eshai aji egbiko le shi Kristo le lele beni eshai ai afɔle shikome nyumulo le ata Nyɔŋmɔ ni nejuno ni no ni esheji ake eme ke ashi beyino ni anwo ehenyelo ele afe enaji ashimango eja ake afɔle kome ni eshale eke ha me ni atsu amehele ehike wula shinyumulo ni mumo kronkron le hu yiwo udase eja ake eke mumu ake ene eji kpamo ni mike ame akpa yana kan gbin le asele nunchole ke mike mimlai le awu ame tui amni ni mangmama wu ame dwemomni ni ame eshai le ke ame notomo le mikai kradon ni heni ake ene eme efayele eshai ahi afɔleshãa kubedon ye kuku ni ji Nyɔŋmɔ ke nehu ke ashi Nyɔŋmɔ enyu ke enumo gbeni akɛyaa Nyɔŋmɔ hie no hiwole anyemime woye eka ni woke abote he kronkron lemni ye Yesu la le hewo ejigbehi ni ji walagbe ni eje ehawo ke chomu hole ni jile dienche ehelo lemni ni ansa akeni woye osofo no pakpete pele ni yo Nyɔŋmɔ wele no hiwole ni ha woke anokwatwi ababenke aye Hemɔkɛyeli ni woyo hiwale ye no lemni ke twi hu ni atsuhe ni ebehe ni le fon kudon ke gbomocho ni akenu ni mninche ejuhe ni nye ha wo mo awo hie no kamo jaje mo lemni ni awa ni kagbugba eja ake mo ni woshile anokwafuni ni nye ha wo yose awohi koni wo hie adosuomo ke nuchumo ipapai ahi ni wakakwa wohi na abuamo tamoboni meikume fo femole shimo wo hinga ni titrile ake ni nyemi na ake bile mi benkene keje kuku ni ji Nyɔŋmɔ enyu ke ekpa ke ashi Nyɔŋmɔ ete ke ekome Wɔkanaanaa Kristo afɔle le no eja ke kwa wo fio esha beni wona wole anokwale le sele bele eshai ahi afɔle kubedon shikojo mogbekwamo ni yo gbeye keke ke la grigri ni ba asha henyelo ele keji mokokwa mosim lale ana ale mobo shimei enyolo eten udaseyeli na ale agbeole bele gbomoko ni na Nyɔŋmɔ bile no ni ebukpamola ni aketu ehele akeyaa kanoko ni efe duro mumole ni seni anile
tenye susu ake tu egbla moni salem ni ba waten eja ake wole moni ke ake mi no ji owele to ima bu he Nyɔŋmɔ le ni ansa no chole akojo le dienche imanle Nyɔŋmɔ he kan lo le dengbe mo ye gbe ye pam ke kuku ni ji Nyɔŋmɔ eten ke enyo ke ashina agbe Nyɛdamɔa ashi ye nyɛhemɔkɛyeli lemle shinye kaya beni ehule benila atsu ye nyenole boni nye mia nye hie ye amane hunu tababa omli ekomile akejemo ka amane hunu so ha nye chomo kwemoni ni ekohumlile nye chomo meini afia me na kaile anane mei no na loy eja akenye musun shanye ye meini awa me buklele ahewo ni nye nini ahale hu nye kemishe ne ake ni nye liake detri ni hifenu ahu ni hioshindale no iwole nye kasha nye mli ekanle nye fwa eja ake eye Nyɔŋmɔ wo petemple eja ake twishito hianye oni beninye fe Nyɔŋmɔ somo na nile nye nini asheshi wole no eja ake be fio kekeshwe ni moni baale aba ni echenkra shimoni ja ye Hemɔkɛyeli mnile yana wala nike ekpa ye misele misusuma nan ehitrijun shinwole je me ni pale akɛyaa hekpata mnile ateme kumenjuo shimon waji me ni ke Hemɔkɛyeli na amesusuma yiwala heremole ateme kume hallelujah Hebribii Awolo icho Nyɔŋmɔ ke ekome ke klenklen kuku ke ashi na agbe Hemɔkɛyeli shi Hemɔkɛyeli jini ni wohi kanole anohiwale namo kenini anale anomima eja ke nomni aye Blema bile ahi odase papaye Hemɔkɛyeli wokeyo ake Nyɔŋmɔ ke wiemo bojele hewole nibi ni anale je nibi ni anale mni Hemɔkɛyeli habe ke shãa afɔle ni fekai nole eha Nyɔŋmɔ no hewo hu ni aye odase ake jalojilele eja ake Nyɔŋmɔ he enike nile ni no echon ewu ololo che egbo Hemɔkɛyeli hewo ango Henok ketemwe kuni kana gbele ni anale don ake ni Nyɔŋmɔ ngole ketele eja ake dani angole keyale aye odase ake isa Nyɔŋmɔ hie shikeji Hemɔkɛyeli bele anye Nyɔŋmɔ hie asa eja ake moni ba Nyɔŋmɔ ngole ja eyi ake eye ni ejime ni tao ise gbele Nyɔŋmɔ wolo hu Hemɔkɛyeli no ahu kebo Nyɔŋmɔ toe beni eha eleni ni anakole hinokole ni ekekpe adeka eha ewele yiwara heremole no hu echon ebujele fo ni neshe jale ni je Hemɔkɛyeli mnile no Hemɔkɛyeli Abraham kebutoe beni Nyɔŋmɔ chelele ni eyi ete he ni ba chon enole ni eyi ete chelele ni eya Hemɔkɛyeli akɛyaa hishiwo shipon leno akegbo ni ke Isaac Jacob ni eke amejina kan shiwo leno yeloile hibui amni eja ake ekwema ni yoshishito ni wa ni etolo ke emalo ji Nyɔŋmɔ legbe Hemɔkɛyeli Sara hu ke na hiwale ni ke na musu ni le ni egbo ni ehoye ahun le efo eja ake moni woshile ebula no kwafu no hewo hu ni ajemukome ni tamomo ni egbo momo lemle afome baba o tamonwe ngulami lo nshona ashia ni anye akanele Hemɔkɛyeli mnime me ife gboye shon keke amenani ni awohe shinleye ni amenyahi che ameni neshekuno ni amejaje ake gboyi keme ponjinji ame eshipon leno eja ake me ni ruo na kan ni bile ame chonfan ake ame minhwe ame dienche ame ma ni eji ame hie he ni ame jeke bale no kunle ame ye hegbe ni ame akun ame seke ate jenye ko shi agbenele ame min taoman ni hifeno ni jimwe nole
no hiwole efe nyuŋmɔ hegbele ake aachele amenyuŋmɔ eja ake esa man eto ame Hemɔkɛyeli na Abraham ŋo Isaac ya shãa afɔle beni akalele ni eke ebi komele ba ebaha beni eni neshe shiwele anomumule le moni akele ake Isaac mni aache oshuyele eja ake ebu ake nyuŋmɔ yehiwale ni eka atele sheke aje gbohi atentete ni lele ke ayue le abebuale eni neshe eno ekon kejejen Hemɔkɛyeli Isaac kejo Jacob ke Esau ye nini baabale ayewo Hemɔkɛyeli Jacob kejo Joseph bile atemo femu beni egbo ni ehie edehie mocholemni kema eyishi esolile Hemɔkɛyeli Joseph kechi Israel bile Egypt jeleta beni ejioje ni ewule dienche ewile ayekitale Hemɔkɛyeli Mose fɔlɔele keŋole tenyo jiete beni afɔlele eja ake amena ake gbekele heyefeo ni ameshe manchele akpolegbe Hemɔkɛyeli hewo beni Mose dale ekpele ake achole faro bi yolebi esumomo ake ekenyumo manle ana amanehunu fenoni eye eshamle mo be fio kole ebuo Kristo hewo ara bole ake ni baba o fe Egypt jetrile eja ake wose nyumo wo be ekwo Hemɔkɛyeli ekeje Egypt yeshe manchele mnifune gbeye eja ake emomoni ana lelemle tamononi nale Hemɔkɛyeli eketo heole kela dikimole koni moni patan kromo bile ahie akata Israel bile ahi Hemɔkɛyeli amekefo nshotulule tamoshipongbi loni Egypt bile hu kafemu ni emi amele Hemɔkɛyeli na Jericho gbogbo ile komoshueshi beni Israel bi bolilegbi paole Hemɔkɛyeli ewo Rahab adwamane plene fata meni heye le ahile eja ake ehere sralo ele kejole ni meni makedon eja ake mina mi hedeka boni mi ke agba Gideon ke Barak Samson ke Yefta David ke Samuel ke gbaloele ahisani meni cho Hemɔkɛyeli no ameyemancheyeli anokunim ametujaleni ameni nesheshiwe ano amechimojatai ana amegbelahiwale amejeklante ana amenahiwale kejegbedemomni amehewa yetamni amewome koji atalefui ye anineshe amemeni egboile ano ekon kechoshiteno shime krokomehu akepimogbeame ni amekpene ekpomo koni amenini asheshite ni hifenuleno meikomehu ayame efeo ni ayame kplebi ni awame gboklei ni awame tun atuyame tei ake akpalala gbala amemni akame ake klante gbeame aha amewoto gwantei keto abutia awujin kenye ohia hiame awame yi afiame ni seniani meni jenen esa amele amechomlo yeshia ngai ke gonjiano ke tekpului ke shipon fonjin amni ni meneme ifele aye amehi odase papa ye Hemɔkɛyeli le hiwombo shi ameni ne sheshi wo nile ano eja ke nyuŋmɔ esa noko papa etowo koni amekaye emu ameshiwo hallelujah.